goro. Dhormo gyan kene oi? Jara olop, odeso, omoho, igunottun dhormo gyan utponno obo. Jara lubo, deso, moho goron, dhormo gyan no obo. Manuj bak bak tan, dihetuk, trihetuk, ohetuk tan, Bhogoban Buddho hoide. Te olobo, odeso, kintu ogyan, igun de dihetuk. Trihetuk kare hoide olobo, odeso, omoho, trihetuk. Trihetuk manje dhormo hoda sunile dhormo gyan, dhormo chokku utponno oi. Ohetuk kare hoi? Ohetuk ortho jatto hetu nei. Changma hodai mui ohetuk ortho hega boga, mego maga, moro mara, delong bachang, ene guri ohetuk hoi Changma hodai. Bujo? Orthat je manujo hega boga, moro mara, obo no bujiye, ei je hoide ohetuk. Se ohetuk manuchun buje no pare. Se moro mara, hega boga, sigun ora buje no pare. Trihetuk manuchun buje pare. Trihetuk kare hoide, te lub no gore, ingsa no gore, ogyan no gore, sigun buje pare manuchun. Te ohetukkun bujana bor dagacche. Jara dihetuk, tara sorgot jei paron. Te ohetuk, Bhogoban Buddho hoide, paccho Buddhottun bole dhormo hoda sunile, te tara hetu lab goronde. Changmai Tripitokko honodin no degon. Tripitokko no thele Buddho dhormo bojai ragei no paribo hoye. E Buddhor sason rokka gotte gele Tripitok dorkar. Se Tripitokkun ami annei, igun bekko Ingreji di. Te igun jodi Bangla di onubad guri sabe pari, tahole tumi bekkune buji paribe. Tahole bujotte ekhon Changmagune Buddho dhormo sari arjo sotto bujana, sari arjo sotto janana, igun janile, bujile, te pappani no gore, te suk guri pare. Ei je manjore mui bejong no hotte. Somyok dristi obo puribo, tomar gyanan da puribo. Jara somyok dristi, gyan debo, tara suk lab guri paribak. Jara mitte dristi, ogyan, e manjor je ghotona oye, semma ghotona hudu oye, ogyanottun, mitte dristi oye. Jodi gyan dele, somyok dristi no obo. Te se mui bujongotte, Changmaguno ogyan, Bangaluno ogyan. Changmaguno mitte dristi, Bangaluno mitte dristi. Ei, iyot kar hi oi? Agun baji jadi gojjon de siyot. Ei huttu oye, mitte dristi mohapap. Mitte dristi manuj jano, Bhogoban Buddho hoide, mitte dristi manjo hoda no sunibar, mitte dristi manjo hoda no duribar, mitte dristi manjo hoda bichar no guribar, mitte dristi manje hi hon hobaro, Bhogoban Buddho hoide, bor dusoniyo, dejor omongol, dejor bipottani, dejor dukkoni, dagi dagi anon, ei sontosh, poritya, ei mitte dristi, ekku dejor omongol, dejor bipod, dejor dukkoni dagi dagi mui hi homan, bek jagani agor kune kichu nei. Bujo? Te tumi hi loi bajiba? Mui do degotte bekkan bereyong jaga, bek dol dol jugoni mare hari diyon bekkani. Te ekhon tumi hudu deba? Tumi judi ihokal porokal biswas goro, kormofol biswas goro, kormofolo gyan dai, tahole tumi judi ho, Bhogoban Buddho sil palei ni ai, pap tyag guri ni ai, ekdin jiblo jodi muri gele ta porokale sakkor obo. Dussil, pap guri guri sara jibon jeda no debar. Ta Buddho dhormo mui bujilung, jeda no debar hotte te. Jeda dele hide duk pai, jeda dele ene pap gore. Ta Bhogoban Buddho hi hor jano? Parthibo jagat jeda thago bili, mui senne guri dhormo upodes no diyong. Karon jeda dele je duk pebo, jeda dele je pap guribo. Tahole jeda no thebar Buddho hotte, orthat poran no thebar, sotto atta no thebar. Sotto atta no thele te ene suk oi, te duk no pai, te pap pani no gore. Ami ei duk pai, motto poran age, ei duk pai. Te poran dele hudu gore poran majibo, hudu gore poran majibo hoi paribak. Te sotto atta no thebar hotte te Buddho. Te poran nei guri, iyan hoide gyan. Gyane te poran nei guri de pare. Ogyane te poran guri jai, e duk pai. Ei je Buddho dhormo janana, bujana bor kothin. Te ekhon tumi degor, manuj semba ghotona oye, khoti oye de Changmar. Changmagunor. Kiya? Tar songkya bej. Te ekhon tumi hi guriba? Tahole tumi Buddho dhormo tumi dan sil bhabona goccho. Tahole prothom Chakmar mana gorode Buddho dhormogan, honde. Musolmane je tara mana no goron. Mujurot gele, idu kingot gele mana goron, kingot gele hon. Balokkani osubide oye idu Buddho dhormo. Taile idu Buddho dhormo no paribo idu. Te Buddho dhormo hoide gyano dhormo. Te gyan dele paribo, gyan no dele no paribo. Te prottek je dhormo gyan, dhormo chokku dele te buji pare, te pare te Buddho dhormo. Ogyan ole Buddho dhormo no paribo guri. Te ogyan ole te pap guribo, here duk pai. Te duk pele, ei no parotte tumi. Ekhon so, mui tomar obostha degode ni ogyan, tumiyo ogyan, baluno ogyan. Te tumiyo micche ecchi, baluno micche ecchi. Ei no pariba idu te ar. Te ekhon tumi somyo dristi go bekkune, kormo phol bichchej goro, sari arjo sotto bichchej goro, ta ihokal porokal bichchej goro, senne guri tale manjore onyai no guriyo, manjore khoti no guriba. Tabor pap no guriba, prani hotte pap, sur no guriba, bebisari no guriba, micche hoda, pisun bakko, porush bakko, sono bakko no hoba, mod, ganja, abing, jogora, ini no hona, juo khela, nanagan, ini no hona hotte. Te ini golle hi oi? Din din manuj ekkena gorib oi jai, dhon sompotti naj oi, Bhogoban Buddho hotte. Ye mod, juo hela, ini hole te din din gorib oi jebagoi, dhon sompotti naj obo. Ei jalai Buddho dhormo je jana puribo. Ei jommiya jagat Buddho dhormo gotte bor kothin. Ei je Bono Bhante, te hono hocche beri no pare ar. Jekke mui dhormo hoidung boyos el. Parbotto bhikkhu songune mana goronde ole Bono Bhantere no anyogoi. Te sekke. Te se jigune mana gojjon, sigune bekko gabur ole bol oyon. Te honde bole ana hoi Bono Bhantere. Te ui thagur dakke te mana gojje. Te mui hoge tara ana hojo, je thagur mana gojje. Hoje Bhante te gabur ole bol oye, puo dibe peye, te gom oye do. Puo dibe te dine ek songo oyon. Tara ane tumi kiyong usorgo goro, dan goro so. Te samo so oye, ini ki agga chokro neji. Ei jalai no paribo ajo Buddho dhormo, te tumi joto sombhob ei dan, sil, bhabona, sroddha guri, porokal bichchej guri, horomal bichchej goro, goro. Sroddha lagibo, bichchej, bichchej no thole no paribo. Jattun bichchej nei, gyanan nei, te no paribo. Ei dan de, jattun kormo pholo gyan thai, te dan di paribo. Jattun kormo pholo gyan nei, te di patto noi. Pholona dan der, pholona dan no der, karon hi? Tattun kormo pholo gyanan nei, te dan di no paribo. Te dan der, tattun kormo pholo gyanan agede. Mone ragiba, jattun kormo pholo gyan thai, te dan di paron. Jattun kormo pholo gyan nei, te dan di pattang noi. Ete ini latte gyan. Gyan thele, te iya, kormo phol bichchej thele, tara ei somosto Buddho dhormo paribak guri. Te tumi somyo dristi o bekkune, mitte itti no oyo, mitte itti moha pap. Somyo dristi ole te dugottun mukto oi pare ebong nirban sakkat guri pare. Jara mitte dristi, tara konodin dugottun mukto oi no pare. Ei je dan, sil, bhabonani tumi sroddha goro, porokal bichchej goro, te pap no gojjo ar. Pap golle sasti pai, punyo golle puroskar pai. Ini bappiyo, ami jodi pap guri, ami sasti pebong. Ami jodi punyo guri, ami puroskar pebong. Bhogoban Buddho hoye, paper sasti, punyer puroskar. Pap golle sasti to duk pai. Ei mal suri, ei pap gojjon suri sasti. Te ekkore ekka thamme bujo, sini ek moto pap ai. Te tumi Ponchosil jodi palile, tumi karore jodi onyai no goro, karore khoti no goro, se te Buddho dhormogan suk oi jai. Manjore onyai no guriba, patte pare upokar goro, Bhogoban Buddho patte pare upokar goro. Jodi upokar guri no parle, manjore hudo ara payo khoti guri no diyo, seno punyo thebo hoye. Patte pare upokar goro hoye, upokar guri no parle, khoti guri no diyo manjore, onyai no gojjo. Te uttom bhabe jodi dhormo goro, karo jodi onyai no goro, karo jodi khoti no goro, tomar kene sihokalo suk obo, porokalo suk obo. Ei jene hoide arjo, ei Buddho dhormo hoide ei doliya, bujor? Ta tumi kono kuli no guriba. Kuli mane sorgot jei no pare. Jara kuli, tara sorgot jei no pariba. Ei je Bhogoban Buddho kripon bhoktira deboloke jete pare na. Tui udar, udar bab, ta ei dan amar porihani no ok, ei dan amar sribiddhi ok, amar ihogal porogal suk hok, ei punyo phol amar poriyani oiba, toledi no poriba, ujonye oiba, sribidi oiba, ei dokke guri Buddho dhormo guribar hujire. Oto toledi no poriba, ujonye udo na. Ei hoda hoinei sajje dilung, sadhu, sadhu, sadhu.